Әке, сенің жасыңнан асып барам. Кезі-кезі келгенде тасып талам. Кезі-кезі келгенде жасып қалам. Мен өмірге бәрібір ғашық болам. Құралаған емеспін қуаныштан. Қуаныштар алдымда құрақ ұшқан. Бір арыстан өмірден өткенімен өмір сүріп келеді. Тірі арыстан. Өкінбе әке, отың бар сөнбейтұғын, ол мәңгілік жанады көрмей тымын. Ұрпағың бар, елменен, ер намысын, тірі тұрса қолынан, бермейтұғын.